Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba djamas djashete di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Klaru nos ta bai studia awor ku nos ta kaba di hasi nos orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas djashete di yüni. E título ta Adorando e Imágen Atrobe. Estudiosonan di Beibel a mira for di hopi tempu kaba e konekshon entre Daniel tres i loke Revelashon ta instruí tokante e eventonan di e último dianan. I ku bon rason tambe, pasobra Daniel tres ku e mandamentu kastigá ku morto pa adorá e imágen, Daniel tres diesinku, ta reflehá loke Revelashon ta instruí tokante e mandamentu. kastigá ku morto pa adorá un otro imágen, a haña poder pa supla rosea di bida den e imágen aki, di manera ku e por a papia i mata tur hende ku no kier a adorá e imágen. Revelashon diestres diesinku. Nos ta bai lesa Revelashon diestres, diesun te ku diesshete, dieskuater, nuebe, diesun i diesdos, tambe diesseis, dos, i diesnuebe. 20 i 24. Ki kontraste tin akinan ku ta pone e mandamentunan di Dios kontra e mandamentunan di hende? Ta bisa, I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, i e tabata tin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon, i e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia den su presensia. I e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá, i e ta hasi señalnan grandi, asina ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende, i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor di e bestia ku tabata tin e herida di spada i ku a bolbe biba, i a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá, i e ta hasi ku nan tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Revelashon ta sigui bisa, I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, Revelashon ta sigui bisa, E e huma di nan tormento ta subi bai ariba pa semper i semper, i nan no tin sosiegu ni dia ni anochi, i esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, i tur ku ta risibí e marka di su nòmber. At'akí e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Revelashon ta sigui bisa, I e promé angel a bai i a basha su kòmchi riba tera, i esaki a bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabatin e marka di e bestia i ku tabata adorá su imágen. Revelashon ta sigui ta bisa, I e bestia a wòrdu gará, i huntu kuné e profeta falsu ku a hasi e milagernan den su presensia, dor di kualnan el a gaña esnan ku a risibí e marka di e bestia i esnan ku tabata adorá su imágen. E dosnan aki a wòrdu tirá bibu den e lago di kandela ku ta kima ku swafel. Revelashon ta sigui, e ta bisa, I mi a mira trononan, i nan a sinta riba nan, i nan a wòrdu pèrmití pa husga. I mi a mira e almanan di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá afó. Pa motibu di e testimonio di Hesus i pa motibu di e palabra di Dios, i esnan ku no a adorá e bestia ni su imágen, i ku no a risibí e marka na nan frenta i na nan man, i nan a bolbe biba i a reina ku Kristu pa mil aña. Ta yama e pueblo di Dios pa adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa, esta, e Kreador, kontrali na e bestia i su imágen. E tres hóbennan hebreo kende a enfrentá un menasa similar a nenga di adorá algu ku no ta Dios, e Kreador. P'esei, maske e sirkunstansianan ta diferente entre loke a sosodé na e sabana di Dura ku e mandamentunan pa adorá e imágen kontrali na e Kreador i loke lo sosodé mundialmente ku e yamada pa adorá e imágen kontrali na e Kreador, e prinsipio ta meskos. Nos ta bai lesa Romano un diesocho te ku bintisinku. E ta bisa, Pasobra e furia di Dios ta keda revelá for di shelu kontra di impiedat i inhustisia di hende ku ta oprimí e bèrdat pa medio di inhustisia. Pasobra loke ta konosí tokante di Dios ta manifestá den nan, pasobra Dios a hasi esaki konosí na nan, pasobra desde kreashon di mundu su atributonan invisibel, su poder eterno i naturalesa divino a wòrdu mirá klaramente, siendo komprendí dor di loke a wòrdu trahá, asina ku nan no tin esküs. Pasobra maske nan tabata konosé Dios, nan no a onr'é komo Dios, ni a duna gradisimentu, ma a bira inútil den nan spekulashonnan, i nan kurason bobo a bira skur. Profetisando di ta sabí, nan a bira bobo i a kambia e gloria di Dios inkorumptibel pa un imágen den forma di hende korumptibel i di para i animal di kuater pia i bestia ku ta lastra. P'esei, tambe Dios a entregá nan na impuresa den e pashonnan di nan kurason, pa nan ku nan desonrá nan mes kurpa, pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i a sirbi e kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. Nota e konekshon entre Romano un diesocho i Revelashon dieskuater, nuebe i dies tokante e rabia di Dios. Revelashon ta bisa, I un otro angel, un di tres, a sigui nan, bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. Anto den ke sentido e asuntu tokante adorashon di e imágen ta un otro manifestashon di e mesun prinsipio aki tokante ken hende ta duna nan lealtat na final? Adorashon no nesesariamente ta nifiká buigmentu i ofresé sensia, ounke esei por. Nos ta adorá tur loke finalmente ta mantené nos lealtat. Ora bo konsiderá ken Dios ta, nos Kreador, i tambe despuesto di loke El a hasi pa nos den Hesus, nos Redentor, anto naturalmente e so mester ta adorá, tur otro kos ta idolatria. Kisas esaki ta yuda splika e palabra duru aki di Hesus, Esun ku no ta na mi fabor ta kontra mi, i esun ku no yuda mi pone huntu ta plama. Mateo diesdos trinta. E eventonan final simplemente lo ta un manifestacion dramatico di e berdad aki. Amen amen rumannan. Candela! Mi bisa bo keda di tune. Esaki ta e les di djamas diashete di juni, Adorando e Imagen Atrobe. Danki ku bo tune ku nos por a studia e les aki tambe huntu. Ami a kaba ku e parti di mi. Awor. Ta toka na bo hasi e parti di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta troba bo, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. Keda di chun pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.